Salut la team, c'est Wilson, prêt pour une expérience culinaire unique. Aujourd'hui, on découvre comment sublimer un rôti de veau avec une cuisson indirecte au feu de bois, directement dans le four branneur. Idéal pour des plats riches en saveurs et en authenticité. On commence avec 12 briquettes pour maintenir une température de 200 degrés pendant 2 heures. Ensuite, on prépare notre rôti avec de l'ail, du sel, du poivre et une touche de sumac pour un parfum unique. Placez le tout dans le four avec les pommes de terre et arrosez toutes les 20 minutes pour conserver un moelleux incomparable. La cuisson en direct permet à la viande d'absorber toutes les saveurs du feu de bois pour un résultat tendre et juteux. Si cette technique vous a plu, restez connectés pour encore plus de recettes gourmandes. À très vite et bon appétit!